قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Гьали биз сагъа, гьали, сен айтгъанны къарап турабыз. Биз сагъа айтып къояйыкъ, адамлар. Не якъда кёмек тарыкъ буса да, Аллагь буюрса да, буюрса, биз сагъа кёмек этежекбиз. Имамлар бар, муна, Абдулгьажи, Исламгьажи бар, Аминагьажи бар. Не якъда, о якъда кёмек, макелебиз де бар, кёмек эт. Сени основной ишинг шунда бары да халкъны алып, иншааллагь, барыбыз да женнетде олтурмакъ. Жамаат. Къояман сени, Аллагь рази болсун. Бисмиллагь. Вакиллер жумадан сонг къаларсыз, къутларбыз. Тюз айтасан, тюз айтасан. Аллагь, Абдулгьажи, эталсана бир дуа. Унутуп да къалгъанбыз. Фатигьа. Исламгьажи бир-эки сёз айтып къояйым, Исламгьажиге бир. Ассаламу алейкум, жамаат. Басир-гьажини де янгы иши булан къутлайман. Я Аллагь, Аллагьу Таала бугъар савлукъ да, оьмюр де берсин. Арив жамаатны динин, иманын алгъа теберегенлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь савлукъ берсин Басир-гьажиге. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу, гьюрметли къардашларым, шу имамлыкъ иш башгъа енгил иш тюгюл. Мени шулай арив гёрюп сиз салгъан сонг, къаст этербиз юрютмеге, сизин кёмегигиз болгъанча. Бирлешип, татывлу кюйде, Аллагь айтагъан кюйде юрютмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьны ёлу булан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюннет ёлу булан юрютмеге барыбызгъа да Аллагь кёмек этсин, я Аллагь. Бизин ислам динибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймекден байлавлу боладыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймек булан бизин дюньябызда, ахыратыбызда талайлы болагъан затдыр. Ону учун бугюн биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъында сёйлемекни арив гёрген эдик. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Аллагьу Таала айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Эй бусурманлар, сиз Аллагьны сюе бусагъыз, сиз магъа табиъ болугъуз. يحببكم الله, Аллагь да сизин сюеген болар. ويغفر لكم ذنوبكم, Аллагьу Таала да сизин гюнагьларыгъыздан гечер», — деп айта. حدثنا عبد الله بن هشام فقال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан бирче эдик деп айта. وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب, Умар асгьабаны къолун тутгъан эди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. فقال: والله لأنت يا رسول الله أحب إلي من كل شيء إلا نفسي. О заман Умар асгьаба: «Аллагь учун, сени мен бар затдан бек сюемен, оьзюмню напсымдан къайры», — деп айта. فقال النبي عليه الصلاة والسلام, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: لا يؤمن أحدكم حتى أكون عنده أحب إليه من نفسه. Сизин биригизде иманы камил болмас деп айтгъан, оьзюню напсындан эсе мени бек сююп тюгюл эсе. فقال عمر, о заман Умар асгьаба ойлашып, женнетлерде, жагьаннемлерде, дюньяда, дюнья ичиндеги бар затда бу Пайхаммар учун яратылгъан чы деп айтып эсине гелип, о заман айтгъан Умар асгьаба: بل أنت الآن والله أحب إلي من نفسي. Гьали сен магъа оьзюмню напсымдан эсе дагъы да бек, напсымдан эсе бек сюеген болдунг деп айтгъан. فقال صلى الله عليه وسلم, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: الآن عمر, муна гьали тамам болду сени иманынг деп айтгъан. وقال جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم محبة الله ومحبته شرط للإيمان. Аллагьны да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны да сюймек иманны шарты этип тутгъан деп, шарт болгъан деп айта, условие этген деп айта. ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Кимде шу уьч зат болса, иманны татлилигин табар деп айта. من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواه. Ким Аллагьны да, ону элчисин де бары затдан бек сюйсе, ويحب المرء لا يحبه إلا لله. Бир бусурман къардашын Аллагь биллагь учун сюйсе, وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Бир адамны Аллагьу Таала бусурман этип, шо бусурман этген сонг капирликге къайтмай турмагъа сюймек деп айта. Къайтмай турмагъа, къайтмагъа сюймесин деп айта. Оьзюню бир гишини, адамны отгъа барып ташлайгъан заман шо адам оьзюн отгъа ташлагъанны нечик сюймей? Шолай сюймей турмакъ деп айта. Шу уьч де хасият болса, иманны татлилигин табар деп айта. وقال صلى الله عليه وسلم: أحبوا الله لما يعطوكم من نعمه. Сиз Аллагьны сююгюз, Аллагьу Таала сизге ниъматлар берген саялы. وأحبوني بحب الله. Мени де сююгюз, мени Аллагь сюйген саялы. وأحبوا أهل بيتي بحبي. Мени агьлю байтымны да сююгюз, мени оланы сюйген саялы. وعن أنس رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бир гиши гелип сорагъан: «Къачан бола къыямат гюн?» — деп. وماذا أعددت لها؟ Сен о къыямат гюнге не зат онгаргъансан деп сорагъан. قال: لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله. Эй Аллагьны элчиси, мен гьеч зат онгармагъанман, тек Аллагьны элчисин де, ону, Аллагьны да мен бек сюемен деп айтды. قال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: أنت مع من أحببت, сен сюйгенлер булан бирче къыямат гюн боларсан деп айтгъан. قال أنس: فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: أنت مع من أحببت. Бизин о Пайхаммар сёзюнден къайры зат сююндюрмеди деп айта. Шо сен къыямат гюн шо сюйгенлер булан бирче боларсан деген сёзден къайры зат бизин дагъы сююндюрмеди деп айта. قال أنس, о заман Анас айта: فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم. Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны кёп сюемен, бек сюемен деп айта. وأبا بكر وعمر, Умар асгьабаны да сюемен, Абу Бакр асгьабаны да сюемен. وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم. Мен къыямат гюн Аллагьу Таала мени шолар булан бирче болдура деп айтып, мени бакъгъан, шолагъа бакъгъан якъда сюювюм саялы, шолар булан бирче булар мени тургъузар деп айтып, умут этемен деп айта. وجاءت امرأة إلى السيدة عائشة رضي الله عنها بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت لها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гечинген сонг, Айшат разияллагьу ангьа бир къатын гиши гелип тилеген: اكشفي لي عن قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къабурун магъа ач деп айтып тилеген. فكشفت لها عن قبره, о заман Айшат разияллагьу ангьа къабурун ону ачгъан эди. فوضعت عليها وجهها فماتت شوقا ومحبة. О заман о къатын гиши яягъын шо къабургъа багъып салып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймеклигинден, шогъар гьашыкълыгъындан шо ерде оьлдю деп айта. رحمه الله, Аллагь рагьмат этсин огъар. روى ابن إسحاق أن امرأة من أنصار قتل أبوها وأخوها وزوجها يوم أحد فأخبرها بذلك. Ансарлардан бир къатын, ансарланы бир къатын гишиге айтгъан, Угьуд къазаватда муну атасы да, эр къардашы да, эри де оьлюп, огъар хабарлагъан, шулай болуп къалды деп айтып. О заман бу къатын гиши айтгъан: ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа не болгъан деп сорагъан. قالوا, олар, асгьабалар да айтгъан: الحمد لله وهو كما تحبين. Аллагьгъа макътав болсун, Аллагь, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сен сюеген кюйде, бир зат да болмагъан деп айтып айтгъан. قالت: أرونيه حتى أنظره. فلما رأته قالت: Магъа гёрсетигиз шону, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гёрсетигиз, мен шогъар къарайым деп айтып, о къатын гиши айтгъан. О заман о къатын гиши Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гёрген заманда айтгъан: كل مصيبة بعدك صغيرة. Бары да балагьлар сени гёрген сонг, сенден сонг бары да гиччидир деп айтгъан. وكان سيدنا علي كرم الله وجهه يقول, Али асгьаба разияллагьу ангьу айта болгъан: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا. Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бек сюе эдик деп айта, кёп сюе эдик дей. бизин ата-анабыздан эсе, бизин яшларыбыздан, бизин малыбыздан эсе бек биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюе эдик деген. ومن ماء البارد على ظمأ. Сув иссиде, яллавда адам сувсап болуп турагъан заманда шо сувукъ сувну нечик ичмеге сюе, шо сувну ичме сюегенден эсе биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бек сюе эдик деген. ومن علامات المحبة غيرة على الدين. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймекни аламатындандыр деп айта, динге гъайырлы болмакъ, ревнивый болмакъ, шо ишни, эски ишлер эте буса, динге къыйышмайгъан зат эте буса, шогъар инабат этип, шогъар къыйналмакъдыр. والدفاع عنه بالنفس والنفيس. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймекни аламатындандыр. Шо къыйышмайгъан зат этеген заманда токътатмакъ оьзю нафсы булан, гьар бир сыйлы затлар булан. والنصر بالقول والفعل. Шо динге кёмек этмек сёз булан, иш булан. وإحياء شعائره. Шону ишлерин болдурмакъ. وبذل جهد في نشره وتعليم معارفه. Шо динни яймакъгъа муштарлы болмакъ, шону уьйренмекге, шону танытмакъгъа динге муштарлы болмакъ. فمن جاهد نفسه على ذلك. Ким шу затлар булан оьзюню нафсын къаст этдирсе, فهو محب حقيقي. Гертиден де шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны герти кюйде сюеген адам болады. وجد حلاوة الحب والإيمان. Шол шолай болса деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймекни де, иманны да татлилигин табады. Леззет алагъан болады деп айта. وتحمل المشقة في الدين. Динни къыйынлы ишлери енгил болма башлай деп айта бу адамгъа. ومنها, шондан да дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймекни аламатындандыр حب القرآن الكريم, Къуранны сюймек. الذي أتى به, олай Къуранны оьзюн Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа берген. Олай Къуранны оьзю булан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкъларын къылыкъландыргъан. فإذا أردت أن تعرف ما عندك من محبة الله ومحبة الرسول. Сен таныма сюйсенг, сен билме сюйсенг оьзюнгню янынга затны, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бакъгъан якъда сюювню, Аллагьгъа бакъгъан якъда сюювню, فانظر محبة القرآن من قلبك. Сени юрегингни Къуранны сюймекге къара деп айта. إذن من معلوم أن من أحب محبوبا كان ما يجيء به من حديث أحاديث أحب شيء إليه. Шо белгили затлардан деп айта, бирев бир затны кёп сюйсе, шо сюеген затны гьакъындан хабарлайгъан заманда дагъы затны къабул этмей, шо затгъа багъып къаладыр деп айта. ومنها, шондан да дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюймекни аламатындандыр تعظيم حديث النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисин уллуламакъ, сыйламакъ. وقبوله بصدره فصيح, юреги булан къабул этмек. والإنصات إلى سماع أقواله وأفعاله بالخشوع. Гьадисин айтагъан заманда, гьадисин хабарлайгъан заманда, этеген иши бар буса да, сёйлеген сёзю бар буса да, Аллагьдан къоркъгъан гьалда сёйлемей токътамакъ, этеген ишин къоймакъ деп айта. فإن من عرف رسول الله صلى الله عليه وسلم وقره واستجاب إليه كما لو كان وهو حي بين يديه. Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны танысакъ, шогъар мюкюр де болуп, шону жавап берсек деп айта, оьзю сав заманында. Нечик жавап берер эдик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизин алдыбызда токътагъан буса? Шогъар жавап береген йимик, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисин хабарлайгъан заманда да, шо гьадисге де шо кюйде токътасын деп айта. ومنها, шондан да дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймекни аламатындандыр محبة آل النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам агьлюсюн сюймек, وعترته, ону зурриятын, وذريته, агьлюсюн, яшларын сюймек, وأصحابه, асгьабаларын сюймек деп айта. ومنها, шондан да дагъы да كثرة ذكر المحبوب، لأن من أحب شيئا أكثر من ذكره. Ким биревню, шо дагъы да шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймек аламатындандыр деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны кёп эсгермек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны нечик кёп эсгеребиз? Салават салмакъ булан. Ким бир затны кёп сюйсе, шо затны кёп эсгеребиз. Кёп эсгермеклиги байлавлу болады дей шо сюеген заты булан. Юрек сюеген зат булан байлавлу болгъан заманда дагъы затгъа багъып алмай деп айта, шо сюеген затны эсгере туруп. ومنها, дагъы да шондандыр деп айта. ومنها تخلقه بأخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны Сюймекни аламатындандыр Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкълары булан къылыкъланмакъ. والتأدب بأدبه, шону эдеплери булан эдепленмек. في جوده, чомартлыгъыны, وإيثاره, оьзюне болгъан яхшылыкъны къоюп, гишиге яхшылыкъ этмек. والحلم, йымышакъ болмакъ, والصبر, сабур болмакъ, والتواضع, тёбен юрекли болмакъ. والعطف على أمته, умматына языкъсынмакъ, والبر بهم, олагъа яхшылыкъ этмек, والنصح لهم, олагъа кёмек этмек, والسعي في مصالحهم, шолагъа болагъан яхшылыкъларда алгъасамакъ. Аллагь бизге тавфикъ берсин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкъларындан къылыкъланмагъа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны кёп эсгерип, Фирдавс женнетлерде болагъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.